Halo teman-teman, kembali lagi dengan mainan kita. Hari ini kita ada mainan baru nih teman-teman. Wah, apa ini ya? Ya, ini adalah kereta api Thomas teman-teman. Wow, bagus. Ayo kita buka teman-teman. Wow, kereta apinya sangat bagus teman-teman. Di sini kita mendapatkan sebuah rel teman-teman. Ya, relnya warna oranye nih teman-teman. Ya, ini relnya yang lurus teman-teman ya. Ada 2 buah. Nah, itu yang belok ya teman-teman, warna oranye juga. Dan juga kita mendapatkan gerbong warna biru teman-teman. Wow, gerbong penumpang. Wow, ini juga mendapatkan gerbong juga. Ini gerbong depan ya teman-teman. Ini juga ada gerbong. Gerbongnya warna biru juga teman-teman. Wow, ini juga ada gerbong juga teman-teman. Ada berapa ya? Wow, ternyata kita mendapatkan 5 gerbong teman-teman. Wow, dan ini kita juga mendapatkan 2 buah pohon teman-teman. Biar nanti lintasannya jadi bagus teman-teman. Wow, sangat bagus ya teman-teman. Selanjutnya kita rakit rel dan kereta apinya ya teman-teman. Tonton videonya sampai akhir. Yeay, mainannya sudah jadi nih teman-teman. Kereta apinya sudah meluncur. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di subscribe ya teman-teman. Terima kasih.